Bydd eisiau, you will need, bwrdd bach sgwâr fel yr un yma ges i o IKEA um, sydd dim ond yn costio 6 bunt. Pedwar bwrdd Lego sgwâr fel rhain. Blociau Lego. Tâp carped dwy ochr. Siswrn. A tâp masgio. Gosodwch eich byrddau Lego ar y bwrdd a defnyddiwch y briciau Lego i gadw'r sgwariau gyda'i gilydd. Rhowch y byrddau Lego wedyn ble chi'n bwriadu eu gludo nhw ar y bwrdd. Gallwch chi ddefnyddio pensel i farcio ble chi'n bwriadu rhoi nhw, ac yna tapio nhw lawr gyda'r tâp masgio. Codwch un ar y tro a rhowch stribed o'r tâp carped dwy ochr ar y cefn. Sticiwch y sgwâr yn ei le a defnyddiwch y briciau Lego i gadw'r sgwariau eraill yn eu lle. Gwnewch yr un peth wedyn gyda'r pedwar sgwâr. A dyna ni! Bwrdd bach Lego rhad i'r plant gael adeiladu arno fe.